hwefo nyina akwa ba edeba Attention TV so mo amuni sa Attention TV de nsema agitene ne ewo ya man mu ne aman foforo so no eno a ene boaboa no ne aso no so project so ohwunsuo ede abedan ya hwefo na wonim se ya ba futinta fidi aba wiase afana nyina no ade ayebo ejuma wo so wadere se konkomba ni ejan aboa no enti bo homodi anse obe like obe share no wa comment we videos no so ewo Facebook Attention TV GH and our face no ko YouTube Attention TV na wo yesa so di channel no ho adanse ede achira foforo na ebusuafo ndan se ma yegitene ne ama ohimecha amagi mekunja amagigi adem okokotago a me ba be ka ho asem ansem no ebi wo no mai so mama nti no na wo se me mam yankasa me papa ai back to back jana be show ka ya no wo hwani papro awo mencha wa hanu se na ansa na mekoso no asem ne nyina ne se ade ayo bi a chese osi so obobra kuhia be ma ne hukeni bible sinti wow wo ye be ma na se wo hia oba na se wo hwe na so your film pade na se what I say wow he will get a wife gets a good thing na se okonya oba na so wo hwe na so ye we na se wo ne kwakotena mentete no gige no so ye no de hie what I say ma oba ne mfere se aware na oba nani agiye pa na se wanye sa na so oba ne koton aware ni ma na de osam dodo na eneba na ndi amene wo ka se ye kokopie mu ewo eye nuhu a abayo bi osinti oni ni kunu ewo ho no mo ware ye ndi na ahin bia na osise kwanya ba ma ne fa so no ontumi kra enti no file for divorce ba ma ne te so ba ne file for divorce no ehu abufuo ehu yaw ye nka se ye ntumi hu de ba ma se na adwi mu ka no se dan yo ena ndi osito mo obayo e de ba ye o de na otwe nkrante ena odisi obayo su go otwitwa ne se na abochi afa hampo bo ane tie ne se na se ye tie no oye abayo ane sa owie ye so na ebufu anso ho a ena osan ko oye abayo ane papa so eye ne father in law ena ono so sika ni kosi ni tin kew na ndi papa ne de ni tri yeye amodidi mu but abayo ane de me na wo kase wato ananam e wonsie do ni nyina enkokoda nche na mankrofo Ghana fododo na kase ade asofofo mo kasa awareja ye oti aware no yesinti awareja ye nya awareja ye nya ntiti na ho saa ye bompa ye maba ma na be ye na ndia wote ho na ye weni ayade ebusuafo wo unia ba enete sa aware ho akasa na obeka kire na ne se hu ntina ndem mo me akasa papa wa ha no se prophet Eric Antwi awo me nchen wa ha no se oyi odi for back to back oja no ebe show awo ha no se peso pro ne minimum e de fa sanse mom twa me abra me twa me hu sima me ba ye beto aso me da wasisa wo jimre etwa me ma me ko me ba ye me sa o mama me twem ba papa ni ndi nkumo papa mo akwa ba we je oso bia boko di na me ado e di rade ase na papa o wakoye sofopon na okasa ekwechiri nkrofo dodo na enimu o my Ghana mo ani musi abontin so nyina na o member ebeba be ka chew say aware na papa wo hira so maaye no aware no enkoye eti mpese me divorce ani obeka che o member ne so onna wontina aware no so be yi ana ananya me beye yo me da se bichia atagiti fo nyina bichia na do fo mahwefo abrochirefo ma Juliet mo ni ujesi ne message kuma abrochiri chi obibia me ame basame yakopon enka no onso abrochiri na me ba asare nsuso na me chira onso abrochiri because abrochirefo na me boa me boa akobo ma me munu ni na me chi obibia e do so ya me fon timo fa cheme wa ma modi no mo bibia abrochirefo ni na me chi obibia ma me ho ma me kan street me nkata ho because a team for him say ne no kore me kan kore me hu awareja say boni you hu awareja say boni yeah adentia aware ya kwantu ha me ho ya mfa aware enko okay what am I say ha me ho ya mfa aware enko ena aware ne owo ba ne mu atete mo mienu na mo jitu mu se ese mutu na mo ewo mu se mo nsam ewura awade yem be awade bi so anya bo nsam na ayede ewura mu asofo ne ya pia
ene ye ama o sister na good oni ne kwa sorry brother sister suban bi o ho a e bia ba man de asie suban bi o ho a oba ne de asie na mo mu behu mo ho wie a bia mo ba tem ho ase na akwala ba ako mienu be pie mu a ho na abehu se afei ya shaase ye nyama ye dai ensem fata mema ni bi monitwiti ema no very painful way ema no so bi emontuti mema ni bi very painful way hwe mame kase mo nti wa ware o nipa bebira ware etiefo mu ntie mi ba obetima hia oba bi na wo kra na etu mu no utimi so oba de mi nyane e kan me yere ho ana bibia anka me pe oba no ho eye no ho ya wo fe no ho ya wa kono se nchena awunya ne to aduan so abetimi di na di be nam se eye kristo mu nti yese awade dodo anya bone wada se emprantwi mo na enye enti awade dodo de so fi se na emprantwi kura akotwe na yese wa nware ba na karisika eti se okoyo ba ho de na fama no bible na ekanya na me kan enti asise oni oba na twempena na so wa no a na uja no so nkwa ese wo karisika te se na wo de kwaye de ho ade na de mo ba no so ada se ade bia nyame abobia eso wo mfa so onyame num se bedu ba bi no nipa baka se man baka se ware me ka wo yere ho ana fa udi to me so keke na mu se be ware ni enda si man ba bedoso ya doso ka se mema because say mema na I shortage nti 1 2 na ba ma na broskutu na won so broskutu no na me de me kan obi be di batel se papa onye nyame honhum ntini mu ye Tvgh ha na kira abosum ja na yere o ja na yesi sofu pani ada no ja na yere ye Tvgh ha na ya papa donka William ja na yere Ghana foi omunti bida but no tini jam eno onim si na sisihye no sebi eba se empemu agoronko a ene wa ware mu a anka ba ma bi anware nka oba bi anso ware utua sika no akope binane na koda but awade a obetina ma onim se awade ni nan eni tire na nsunsu aso kese nyina ya asofo asofo ya yes ye ne cause sa problem no because you feel se wa sori mba ware a enu na hye wo sofo na nyunyam aye bia wo collection besa akosoro na saada no obi enwu se sofo na fa no wa begina ho wa bo wet so ara se okay can the book of Songs of Solomon a odi wo se ohin Solomon wo ye ne hu yie pa e man of fa dodo na mpranfo dodo na na otiti obi ate se yere so ara se ben na niama awade a wate se wo ye kunwei wo ye yiwe si tu ebi sufi emma ne maame no mo enne Ghana fo maame fo me be gina mo so maame fa ge ye police ni kunu okumase ya police ni ba bonte se wa man 5000 yeah e wa mani bi o ha unu no se me maame yare me da me tim kurata amasutuaka enti be ma no me fini ni mu aye wa nyina oni maame ni oni abrantie ni pia na de maame a chance abran wo kwai je fried rice bremi Ghana for maame mu hwe yie mo de mo mama na me Joel chapter I think 3 no was see if you have Bible here ye ma no ye de o ma jinsa ye mra nche so ya ton ma madwaman if you have the Bible here then we need to make that research and the people to see it in no maame for na kasa ton mo ma no e de amadwaman ebi di bi jinsa ebi di bi ji take away na be man so obi Joel no and 3 verse 1 going wow eti se wo hwe sanyama we nyina na meme no ba kwa bonten obaji take away waji pizza waji shawarma waji unua ba oda fie de waji oh my god waji ji sanyama nyina adi o maame de e de abesia de akoma no na se yen kan sempo
What did you say about you na afei no abaya ware no there's a bitterness bi o ha se we oba na enyeska no anabaya ma na enyeska na fanaze oba na bi mu a then change of mind den eba enti e wo ma bi o out me so o ye take away ma excuse me say ono wo de ne kwa bonte kwaje fried rice ma na obetumi ne nada o mbisa wo dan sika o tene ma me so ne ma me so je fried rice sika so ba no kokoware na enye sustain na boda de bia kaskasa baba because ne tekre maso ye ne de wa bie me bia Joel chapter 3 be kan wa ne ko Joel 3:1 For behold in those days in that time when I shall bring again the captivity of Judah and Jerusalem I will also gather all nations and will bring them down into the valley of Jehoshaphat and will plead with them therefore my people and for my inheritance Israel whom they have scattered among the nations and parted my land and they have cast lost for my people they have cast what lost for my people and have given a boy for an harlot chill omo de mema na ede ama ashawofo intine bema bia ntie mi se wokofo ba no ba ne tekrema so ye ne debt se ohema ye osi ohia wo kana no wi pizza epa enega na manu enti eno na we na the problem na ba no mame fo e de o manage take away agi ati me bi be so mame ne papa no so papa ko kan ne ye we ne ngam enti kana fo mame office ni kumbe fan wa mani take away wa mani pizza wa mani coke enti ne badam di bia bade a onfa ngiji pizza onfa ngiji coke ofo twa ne num adaka mo ohye enti akwala no ena me de me time ni o me time ni o mame ga bi njora oh akabia o se me o time ni e onufu na ejeje mpoko ejeje na fire de papa o tu ejeje na fire sei enti automatically Ghana mema so peto enti onya to ni miono na wo ba ko na to ne sam na na ni je foforo ho oh I see enti misunderstanding be sha sia ba ware enim onfa mi pie tama ho me foforo no na de mi pie sa obehu se afi ni pekum abam enti police ni ya okun geyi e okuma asano me I can boldly say get ni ma minim awo pia o man fried rice o man chicken about akukofunu na mi biwe eto ato ntama be kan ma no na ye den wo boka sei wow wo boka na kana wa bon o de me ba be to aso na obi fufuro be fa kwa brochira ko die da bi me mo bi amfa eni o mo bi amfa o da bi da wo bi ayo wo so that's here enti Ghana mema no eye kind of treatment a man di mu kom and a kind of treatment a mema no so di man kom hwe afia bosumi a yesimi a ye koi by October going no Ghana ma be sha se kum mema rof a man mo me sha se kum yes se na be man kum ba no yes okay because remember any betia to me play man wikida e be ten no me the afa poison brabe didi brabe say tinowu what you say e member ni di man bone e member no omu di man bone wo se ne aka dwama egu man so o ya ka dwama egu member no so hwe man hwade e de magie ai o se and sold a girl for wine so what I say it do kwa bonte ma me say ji take away makofi to take away famra no woni se kofi obo no pa what you say eti kofi so pay ahe no wa yim no dey ato coke no ato obekọ no ma me be hia ba osifa ko ena o didi ne ba ho te se ne wado kokofu kana for ma me fo bi no womu didi ma abrante no sa nti se afadi tirim na oba ne funky to abi no gina so okun because maame fo no enyai sade ne ye Ghana fo maame fo omu nyai
me see police ni okunge okumase no that's what happened abusua ne di ne ho akwachire me kan betua dan ka nyina obetua electricity bill first no mo de man kwa duro so no akobo ne dam no bo so ba fefe na ka kwa they said here who were the police ni una police ni wo twempena na ya wadwen se wo be style bi na dia twina wo be didi ma ya mo wadwenim 6 bullets Tigana manye steady what I say remember be use man for sakawa ebi magot sebi efro machine mu ba momu fimoja with the kind of this impurity wickedness it was here man atomo agiden why enti maame fo no Barbara sem yo beka bia no kura maame fo no e de manage take away no asaka say masasi e def etifia me pesem kodo ka kire ne say on fesika kakramara amen fan kodo wa bra bon won wa brantie no wa bana bra bo man kammo ye babo ne ya bufu kura ne say Ghana ni maame wa ware one hu say one ne ba twempra no wo hia no gina sport ano a odo beje club itimi de maame na me kan say so we your ba ana your bema na hu say aware ne wa komu no enya jai say ya so fo kura jai aware na what about you member ni e ka so who find a wife has find a favor then what man has joined together no man have right to put asunder na bia kasa ankwase asem no waso dem e de egu muso na be ma na ma ekom edew oba so de kom tina obebo dwama sabo ponti se kom tin no ko bi fi ko di na duane a ye de apapo no nti be ma bia wo fo ba awuntumi enhwe no mi kosi antwi odi for back to back me da so for ye go celebration ministry no me general overseer me catch no play not playing far hey oba far back ni ya se e maria se me hwe nkwala nti no ma me na pabrewa wa say oba no sidwom nyina why frustrated why highly frustrated was you be on we ye ma me no bread memory demon because of senia ya papa man ware ya ma me yenti ena man de YouTube ni aba prisika ni comedy ma advance YouTube ya say okofo ban so wa podcast den hwe ena kwa Japan court court e accept what do you marriage ya free be your ordinance marriage ni your one marriage what you say nwaji abrofuna wale na tuma uko bisa lawyers ne judges na awade egu pa ya Christopher de wow yesu ni yesi cancel no so for bi antimi cancel awade it's unacceptable so for na wo ba no so ba no bibi se ne ba bi no se mi mie so nkirawo na akeka wadwen akere ne wi a no ahira so ko me etu di obema ba mani udi obaba mani meka tsuwe yonye me wo kwa me fa so editetew simple me baby sa okom ana me tunu fo sa wari we mempe ukoma bebre me ban wo 27 years be wu na woni sof ma me gina wa ubi suoma why bra by force wa pobrewa wa papri wa timimika enne se ukone be ma otin sabo ba ye jimifo thank you be ma bia otin sabo ba ye wa mari bia se upum ya na me ho ba o ya boa wo be bia utumi ti wa nka se be ma pum ya na me ho ba o ya boa enne mo do ne so o ma me awu se ni baby nim nyansa wo ba no ufri be ma ni mu Iti Islam some kire se oba ko a what you say enti enu kwa se wonam dua na yi ne dia ma wo e dey na abo no
se wona duane ye yi oba ne ma de ne hu se wo be ma no body ne fort wom to fort ni bi na pia oba ni mu no iti mi ka kire Ghana ba bi ye duro no nipa kum aye hobby me wife aware me ntiri me sambonda ye o ma fo be ma before you must know how to control your anger tina ya me ma ye we what I say enti ni ame kan se mimi nwa aware jai se bone akoshe Japan mu nyina ja aware o ma ye sweet no na ma ho obi o sa aware no ne maame fo mu nue o na ye kire oba ne se aware na hu kom ni sika wo mu nti tena ho din na be ma no sebi na dwen nye sikenti ni ye pia abaya na koshem na nsenge bi aware broni bi ko so ko broni no fadrox sa no di sini so o sebi o fa turum kwa na o fa ne ba bi ne maame ne mu so te Ghana say ne bana aware broni does it make sense because of take away any coke maame bi wo ni pizza da ne ba ho no de pizza say ma wo na ne ho ofe de say me de bibia o mi koko enkwase koko akatie be siesu ena ma Ghana mayoa ewu enti meme asodifo no me u bisa meka cho se be ma obeten sa body jano onim nyansa we nyam pabo a odi ko dwan yankopon ho nyinya me ne be twusu be ma na ma what do you say anya sofu bi na be twusu oba ma enti uko na fi se nya jano na brefie be ma no so ba nya collector jano na brefie be ma bia wasu be hiaw na jiska ono mu se fie no o nya collect jano ba no na brefie na sa ba ware Ghana ware ye utimi ware no akofa busia ni na se wa ware ba ko de wa ware busia ni nyina se ye de sika ebe ko dancing move ye be ko disco se Ghana for mame for no try me demonstration tiamo na makacha mamu ani se obi amfa ni sika nko moves omunko to high hela ne towa no mfa nko sa moves ena man ne mayo no e po nye ne mayo na adwena high because no mame dimani afiri no ho intinu first so let sa usie ka bade sa da so ate mame nchen o mame e ko jonso no aba trawo no akwadwonso na so unua no agba no akwadwonso aba na ye de ketin etwa dan mu enne mo se ne biya aba intinu me no I na me believe can retort o se ubeshi oba bi otene maame ana abo bi otene maame fie family house biya no men ko wale sa ba ma no enso manente okwa abo se ne maame politino ena wa ma o yiri sika do o ye nkatenkwan do wo che momone do oba ko wale be ma biya otene maame fie o te family house me wa no o start say mo prosper pe o siesie hu pe ne ma me beka intimi se na obi sa me se etwese eja aware ya ana ware jai eya I boldly tell you say some of it are good to divorce no are you free and so ba no nya ni yeda da me hwe ma bi oso aware na ni nyi wo mu da na mo ni manti ma me na babro ti se ma me no sisu na ho fe mema ye wudifo ye se ma Emema ye wudifo ye semba nti mema na mo semba ni munjai mma no so na mo semba ma mo ma mba da na akorensa fo mo call night club ne ade no mo su munjai cause minim bi pa ofo ba no ba na intesa ba enda me ne wo ka say be ma na start e call night club because obekwa ba no na oba no one ne maame nyina single room with porch no mo nyina mba be danda nkro na oba ne maame no be nyina wo hwa eni hwe Kaisa social media handles ni nyina no Attention TV ewo YouTube na ukọ Facebook so Attention TV GH ewo ho subscribe like share comment we videos so ya pa otene nka odifo back to back eja no ebe shisho Prophet Eric Antwi ade o share mo abonti abomi samra ne from ohema echa